Ayusin mo na. Lalabas ka agad. Ilalabas kita. Pinaghirapan ng mami mo mapasok ha. Yung feeling mo sa'yo na yung bola eh, no? Hindi pa pala. Roger Moore to Buboy for 3. Bog. Hop. Rebound, sangdaang rebound. Ang dami nun. All the way, wala. Terrence ba yan? Rebound. Terrence Romeo. Oy, inagaw ni Rainier. Rainier, pauwi na. Oy, pinalik. Prince, pinasa. Sa kalaban. Nice pass. Discarded. Pinasa. MVP, Roger Moore. Cut na, cut. Sige lang. Uy. Lock. Ang gagawin ko na lang, lahat ng team, kung sino pinakamataas na score, yun ang may... Tama, tama. Para lahat meron. Lahat may... Paano ako? Wala mo akong ginawa. Lahat na team, sino ang pinakamataas? Bigyan mo din yung walang ginawa. Ano yun? Mythical 5, yung walang score. Oo, tamo ako. Walang ginawa. Basta ang ano dito ha, yung rules namin, yung Mythical 5, yung hindi naka-score. Mythical 5 yung walang ginawa, yung walang score, saka yung nawan. Salamat, kuya. Salamat. Hey! Sangdaan. 100 points. 100 points. Buboy, bantay, bantay. Tuwan! Oh, tingin sa camera. Oh, oh tingin oh. Woohoo! Ba't laging tumitabaling ito? Hala, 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 hala. Uy, Paul. Tumawag ng foul yung ano. Yun. Ilakas. Ilabas na lang yun. Pasa daw yun, pasa. Ayan. Makinig kayo sa point guard nyo. Oh, oh, dinribble, oh, nilapitan, nilapitan, tinulak, hinawi, pumasok, pinasa, nagulat, labas. Nakuha. Oy, oy, matik na ipasa. Tinira, short. Oh, foul. Huwag nyo lang galingan, eh gagalingan nyo, wala kayong Mythical 5. Gayahin nyo ako. Oh, pangatlong tira na yun, ilalabas na yun. Uy! Uy! Tumayo, tumayo na niyo. Prince out of the playing court. Paul! Lugi sa ano eh. Oh, Paul! Grabe si Roger Moore, oh. MVP! Ay! Ano yun, Terry? Porto. Error or ano, kaso magbaba. So, tingin-tingin, no, Terence, oh. Yuhuu! Yun, nilabas si Rainier. Good job, Rainier. Doon ka lang lagi. 6-2. 6-2. Sila, team B. Kuya mo kuya.
Oh, 6-4. Doon ka na, Nak. Bobo, hindi ka point guard. Pwesto lang. Huwag kang pipisa sa ilalim. Ilalim ka, ilalim. Huwag kang maniwala. Ay na, foul yan, no? Ay, wala. Good. Uy, bigay! Masasanay din yan. Balik na. Tinubo lang, oh. Dapat bawal sa mga. Kasalanan natin yan, mali tayo eh. Natin. Ako lang pala. Oh, wala, short. Yung tumira. Kami bigay ko ito pagkain nila magkasundo. Takbo na. Pasok sa ilalim. Sabi mo, wag sa ilalim. Ang gulo mo. MVP. Oh, hala. Hala, hala. Oh, tingin, tingin, oh. Yahoo! Pag may dead ball, yagis tong bola ha, para walang agawan. Doon o, sa kabila. Error! Labas na yan, oh. 100 assist! Dong, ano na, Dong? All. Di pa miss ko yung MVP ko, oh. Foul. Sandaang foul. Isa lang ba? Hindi, sandaan yun eh. Ay, isa lang. Sangdaan nga eh. Sangdaan, foul. Symbol. Symbol. Di mo sinabi, di kagaling eh. Shoot na. Lakas. Lakas ang tira eh, no? More energy, more sopas. Paul. Dami naman. Nakakashoot yung MVP Wala, buko isa na yung lang. si Fernandez eh. Harasin mo si Kuya Prince. Wala pa! Paul. Sinasaktan ha? Labas. Dapat offensive foul yun eh. Siko yung tumama. Ang bilis. MVP! Tira! Ayan na, MVP! Naku po, nakagawan yung MVP ko. O yun, pumal pa. Wala. Wala ding score yan si si Romel. Wala. Apat na pala kayo na may award. Apat na? Barok. Apa yung sapatos mo? Oh, maiksi ka lang. Yung pa, hindi. Sapatos lang. Aray ko. All 8. All 8 na, all 8. Ay, sigurado lang. Lahat sa 3 points eh. Wag. Huli! Sana yung bola, yun. Tira mo. Hindi yun kick. Dito yun sa tuhod. Dito na. Kabila! Yan! Buy, wala. Gusto nyo ha? Sige. Tagal pa rin eh, no?
Nag-jelly ka pa kasi. Magagalit si coach niyan. Diretso na, Ginelli pa eh. Hindi pala naka-record, sayang. Sabi nung nakapasok. 9-8, 9-8. Isa lang lamang, isa lang. Sino 9? Dito. Yun lamang. Whoa! All 9. Kaya ka nababiolation eh. All 9, all 9. Tumang pamisa. All na All, yan, all. All nine. All nine, nagpalitan. Good yan, good yan, good yan, good yan. may technical lang tinignan. Ano ko sa inyo? Gilid, Kuya Romel. Good. Diretso mo na. Uy, foul. Pag nanood kayo sa YouTube, mag-comment kayo. Hindi mag-comment, wala nang laro. All 9, all 9. Wala ka daw kasing points. May pang mystery 5 na kami. Dong. Bigay kay Dodong oh. Kay Dodong lang oh, please. Tira. Yan, good job. Nandun. Tira mo Dong. Tatay. Nice pass. Pass. Remel. Remel. Wala ka. Ano, sarap sa sopas? Kumain ka sa sopas, lakas yung mga tira mo. Sayang, hindi nakapak yun, no? Sayang. Basa. Silalim. Uy! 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 Nasilaw eh. Good. Oh, ayun. Wala. Wala. Ayan na. Dong. Ay, pinasa. Wala. Wala na, pagod yung MVP Dodong ko. Huli. Ibalik nyo yun, oh. Kaya nga. Wala na. Kaya. Sopas pa kainin ko, tapos na. 10-9, 10-9. Tapos, Lamang yung isa. tapusin mo big boy na makapagsopas ka na. Ano, kay... Tira. Short. Good yan. Dripping the ball. Kuya Manny, ayan ka na naman. Marasaktan ka dyan. Ayaw mag-sacrifice ng isa. Magulang sila eh. Lapet! Sino yun? PJ. Dos yun, dos. Change playbook. 1-0. Lamang sila. Isa lang. Patay. Patay ang butiki. Pagod si Kuya Manny. Tingin dito. Oh. Wiwit. Dos, Ben. Nako, napagod. Foul. 1-9. 1-9 pala. Kala ko 2-0. 2-0. 2-0. 2-0. 2-0, nagultin. Basta dalawa lamang. Yun! Uy, naabot pa. Kaya nga. Bilis ka ako ni Kuya Manny ah. Ayan! Bandayan mo yan! Ya, gitna! Hindi. Kaya mo yan, Dong. Gitna! Ba't ba ang brightness? Wala. Wala. 17 pesos, 17. Shoot pa kayo ni Jacob? Huli.
Nakamit mo natin sa MVP. Oo, isip ko na kami sa MVP. Dalawa kami ni Buboy ha. Bang! Silang. Bigay. Pasilaw. Eh no. Listahan tayo. Bawal. Ah. Sino? Kayo. Sila. Yung mythical 5 galing daw sa number 4. Basta bigyan mo sa amin yung mystery 5 ni Buboy. Foul na. 100 foul. Hindi titira yan. Lubog lang, Mon. Asan na yung bola? 1, 2, 3! good. Kunin mo tayo. Nice, Dong. Dong! Kitin mo na, Dong! Matatalo pa nga! Cover lang sa dos. Oh, cover lang sa dos. Parang echo lang. O, doon labas! Ice cream! 6-3. Halata naman, chamba lang eh. Chamba lang. Paulin mo. Tulak. Oh, walang depensa oh. Uli! Challenge. Sabay. Dribbling the ball. Kinukuha ni Prince. Aba, binigay nga. Hop, dinribble. Hop. Pinasa. Uli. Nice Prince. Uy, huli. Saan yung bola? Ay, wala pa! Ang last na to, guys. Take two. Hey, shoutout sa asawa kong natutulog para sa ito. Last ball. Love you. Hindi, walang love you. Libre dito, isa libre ayan libre Cover lang. Wag Kuya Mon. Cover. Short. Hawak lang. Di pa tapos. Hintayin tayo kay ano. Hintay sa rebound. 6-3 lang ba? Diskarte. 6-3. Wala pa. Kumain na yung dito sa labas. Sa kaliwa. Kumain na daw yung dito sa labas. Sa kaliwa. Mukulong tiyang ko, pwede na magsopas. Boy! Kama ako sopas. Ay, wala. Good. 6-4. Dalawa na lang, Koy. Narinig kita eh. Bawal magmura. 6-4. Lapit! Nice dong.
Wala na, pagod na si Prince. Dito tumatakbo. Takbuhin mo. Sige. Yan mo. Yan mo. Baka mapagalitan tayo. Oy! Foul. Akin to, receiver. Open sa, open. Dos, tatabla kayo dyan, Gab. Tatabla kayo dyan. Tira, Gab! Tira! Hindi kayang i-backsaw si Big Boy. Sige na. 6'5". Kuya Dong, tao. Hindi, pag... Tira mo na, abang walang bantay oh. Tauwi mo na, Gab. Foul na, foul! Sunod. Oy, sayang. Sa'yo na yan, Kuya Dong. Lapit! Walang lumapit! Sure ball yun eh. Lumapit! Kaya dapat kailangan Kuya, celebration, yan. naman eh. Bang, yan.